Untuk SPC Canyon series kita mau cek kelengkapannya. Ini HD dan kamera 4-in-1 SPC UVC 80D68 1080p 2 megapiksel. Sama ada unit kamera ini 3,6 lensanya. Kemudian ada baut dan visor serta kartu garansi. Oke, ini ada dua, yang satu buat videonya, kemudian ini untuk powernya. Bahannya plastik, tapi plastik bagus, bukan kayak yang biasa. Harganya pun murah. Ini dia ada infrarednya sekitar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ini sensor. Ini ada indikator atas bawah. Oke, sekian reviewnya untuk SPC Canyon series indoor.